Sepi nih. Main gitar ah. Kalau kata orang mah suara gua lumayan ya kan, daripada lumayan. Orang bisa aja ngibur gua ya. Padahal mah mirip Cakrakan suara gua, bukan mirip kayak ketupat Yaki ya kan. Lumayan daripada lumayan. Padahal mah kayak serak-serak basah begitu dah. Nyanyi dah yuk, nyanyi. Kayak musafir ini gua. Oh. Aku datang. Tarat. Buset, si Bogel. Kajon dipanggul-panggul begitu kayak kuli di pasar lu, Gel. Ya udah, Mis, biar keren, Mis. Ya. Emang orang Eropa, kalau orang Eropa mah radio tuh yang diteng-teng-teng-teng, yang dipanggul-panggul. Ya banyak ngomong, nyanyi lah. Rencana gue sih begitu, Gel, nyanyi. Yuk, yuk. Yuk. Nyanyi apa? Bebas. Ya udah. Iya. Pak, kita nyanyi dulu. Ayo jadi tulis. Nggak bisa emang ganggu aja, mau ngapain bang? Mau mandi, pakai nanya udah tahu bawa cat. Lah, emangnya bisa sendiri itu ngecat? Lah, gua kan ada pasukan gua. Mau tinggal telepon doang juga langsung tiba dia. Nih gua telepon dulu nih pasukan gua nih. Coba, coba ya. Iya. Apa itu belum? Halo, Tok. Belum. Oh, belum. Tok. Di mana lo? Lu mau tepai kemari ya? Arjen nih, Arjen. Perlu bantuan. Ya. Biasa. Di balai-balai. Balai ya. Aku tungguin ya. Ya. Geser dikit, geser. Pasti datang tuh, Bang. Pastilah. Lah hebat. Iya, geser dikit, geser. Pas geser, 46 ya. Kayak diangkut tuh 46. Udah Bang, udah. Gua di sini. Nah, ya kan dia datang, kenapa nelponin dulu? Ada tugas buat lu. Lah, Bang. Iya, oh ini benar belang-belang kayak orang-orang mau ngecor. Nah, iya itu ya. Aduh. Sini. Itu anak gua, Bang. Ya, pasukan gue ini. Oh. Apa danan lu begini? Lu kayak orang mau ngecor. Ya, lu kan tadi kan nelponin gua dulu. Iya, Arjen nih gue suruh ngecat tembok. Salah, Tok. Tadi gue bilang apa? Gue ngecat. Ah, pensil alis. Pensil alis. Gimana? Pensil kuli. Udah. Lu kita masih dipegangin aja lu. Dasar pensil kuli. Permisi Pak, permisi tuh. Nggak mau ngapain Bang? Permisi. Saya mau minta apa Bang? Api. Ah, di sini mah api. Maksud saya nih, saya mau minta korek api. Mulut saya asem. Iya, korek. Ya, Bang, kalau saya salah mah Bang. Oh, buset, Bang. Pelan-pelan. Main gede aja Bang, kayak gempang mayat. Salah nih Bang. Aduh. Masih nih Bang ya. Buset. Mau kemana Bang? Mau kemana ini? Ya. Dah, itu cat campuran apaan Bang? Kepo amat sih. Ya ayo, nyanyi sih. Ayo nyanyi, biar makan. Iya. Tadi kusuka kamu apa adanya, senatural mungkin aku lebih suka. Iya, kamu begini saja, bukan karena ada. Lah, itu orang siapa celana perempuan aja itu ya? Aku sih Mis, jadi. Iya bang, gua lagi nyari kucing. Oh, iya, bang. Bang Bejo, jangan pingsan aja bang. Kucing gua nggak pulang-pulang dari pagi ini. Keder kali tuh kucing. Gila, udah bang jam banding kita ngechat sih. Iya, betul. Wah, kayaknya proyek gede nih. Ya, iya kecil aja Bang Bejo. Oh, ini permula nih ya, baru nih ya. Bermula. Bermula, iya betul. Itu mari. Mari. Ngopi nih. Oke deh bang, gua nyari kucing dulu bang ya, gua balik dulu ya. Oke. Enggak buru-buru banget sih. Yang waduh, kira ada apa lama-lama ini. Oh, lagi ngechat. Iya, iya, Pak RT. Ngomong-ngomong, lagi tidur dibangunin. Waduh. Ya udah, ntar jangan lupa ya. Chat Pak RT biar bagus. Ya, jangan lupa tuh bangunin sahur ntar tuh. Jangan pada Iya, beres, Pak RT. Iya, pulang dulu ya. Iya. Pak RT. Wih, mantep nih bang nih, keren jadinya nih. Iya, ada proyek kagak ngajak-ngajak ini kayaknya. Proyek kecil. Ini mantap. Iya, betul. Itu bang TP, kenapa itu kepalanya diikat-ikat segala, sakit gigi apa sakit kepala? Yang ini bang. Waduh, sering bodrek kenapa? Di pagi nih. Waduh, kasihan amat ya dokter. Iya. Iya betul. Lebaran nih biar bagus. Ya, alhamdulillah. Ya kalau bisa mah kita begini terus ini biar majuin kampung kita begitu ya nggak bang? Amin. Ya, yang penting mah kita jalan-jalan bareng-bareng lah. Mana nih kira-kira? Kemana udah gede ini lah. Iya betul.